Embaixada Xina iha Timor-Leste no Gabinete Negósiu Estranjeiru Governu Populár Provínsia Yunnan organiza eventu esperiénsia arte no kultura xineza no festa selebrasaun Festivál Primavera Xineza ne'ebé hala'o iha restaurante Alma do Mar, munisípiu Liquiçá, loron 18 fulan Janeiru tinan 2025. Iha diskursu, embaixadora Xina iha Timor-Leste hateten, Festivál Primavera ne'e sai hanesan eransa kulturál lokál xineza nian, tanba ne'e iha selebrasaun ida-ne'e, komunidade xineza iha Timor-Leste espresa sira-nia dezeju di'ak hasoru tinan foun 2025. 春节不仅是亲人团聚的时刻， Festivál Primavera nian hanesan tempu atu reuniaun hosi família, okaziaun importante atu pasa tradisaun, kultura sira, no aspirasaun iha armonia, unidade no ksolok, hodi serve hanesan janela iha mundu atu komprende kultura xineza nian. Troka aspirasaun sivilizasaun sira sai kór barak no aprendizajen mútua halo sira sai buras. Liquiçá riku ho nia patrimóniu kultura, prizaun Aipelo no Forte Maubara konta ninia istória ne'ebé kle'an no espíritu reziliente. 和东帝汶人民顽强不屈、自强不息的精神。 Aleinde ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Liquiçá iha selebrasaun ne'e husu mós ba governu Xina, liuhusi embaixadora Xina iha Timor-Leste, atu investe área importante sira iha munisípiu Liquiçá. Ho komemorasaun, selebrasaun tinan foun Xina nian iha Liquiçá, ha'u atu hatete ba señora embaixadora katak ami iha Liquiçá, ami hamutuk, ami-nia suku hamutuk suku 23, no suku 13 ne'e riku ho kafé iha parte foho nian. Ami husu señora embaixadora bele mai hamutuk ho ha'u, ita sa'e bá haree fatin sira ne'ebé mak ligasaun ba produsaun kafé nian. Ami husu governu Xina, liuhusi emprezáriu sira, bele mai halo investe barak liután iha munisípiu Liquiçá. Señora embaixadora tesik mai haree husi Tibar tama to'o Loes. Ami moris iha parte Tasibun. Iha Tasibun ne'e beleza kapás, fatin kapás, prizaun Aipelo, no benten Maubara. Ne'e fatin kapás, ami husu señora embaixadora bele konvida investidór sira mai halo investe barak liután iha munisípiu Liquiçá. Entretantu, iha selebrasaun festivál lori espetativa no ksolok iha futuru, no husik tinan tuan simu tinan foun 2025, tanba ne'e selebrasaun ne'e aprezenta mós dansa tradisionál kulturál Xina nian, hanesan dansa fulan nia oan feto, akrobátika, mudansa oin, dansa klásiku, májiku, dansa salar fortuna simu primavera, atuasaun halusi, dansa bambu iha fulan naroman okos, akrobasia, no dansa tap kanta no baktéria ho ksolok.